Cette histoire m'est arrivée il y a bien longtemps. Un jour que je voguais sur mon petit canot. Mes parents m'avaient dit « Clémentine, ne t'éloigne pas vers le large, reste près de la plage. » Dans le canot, il y avait juste moi, ma baleine en plastique, mon ballon rouge et un petit moulin à vent arc-en-ciel. Et voilà que je m'endormis. Et quand je rouvris les yeux, il n'y avait que la mer autour de moi. Au-dessus de ma tête, seulement les nuages. J'étais loin, très loin de la plage. D'abord, je ne m'inquiétais pas. Je me dis, les gardes-côtes doivent être en train de me chercher. Bientôt, je verrai un bateau. Mais les heures passèrent, s'étirèrent. Le soir commençait à tomber. Enfin, alors que des étoiles commençaient à picorer le ciel, je vis au loin un bateau qui s'approchait. Tout d'abord, ce ne fut qu'une silhouette sur l'horizon. Mais peu à peu, je m'aperçus que ce n'était pas le bateau des gardes-côtes. Ce bateau-là ressemblait à une grande carcasse de poulet égarée au milieu des flots. Au-dessus flottait un drapeau noir, orné d'une tête de mort. Cette vision-là aurait glacé le sang de n'importe qui. Mais lorsque le bateau arriva à ma portée, ce qui me frappa, c'est qu'il semblait vide. Désespérément vide. À tel point que je crus qu'il était abandonné. Pourtant, du flanc du navire dégringola une échelle de corde. Et j'entendis une voix qui semblait sortir du bateau comme d'une gorge. « Eh bien, Moussaillon, que fais-tu là ?»« La pleine mer, ce n'est pas un endroit pour un canot comme ça. Monte !» Je ne me le fis pas dire deux fois. Je pris mon ballon rouge, ma baleine en plastique et mon petit moulin arc-en-ciel et grimpai le long de l'échelle de corde. Tout en haut m'attendait une silhouette aussi sombre que celle du navire. C'était celle d'un capitaine, au visage noble mais blême, et très très vieux, à la barbiche élimée sous un grand chapeau noir. « Ici maintenant », me dit ce capitaine. « Viens dans la cabine te réchauffer. » Dans la cabine, tout grinçait. Des papiers gondolés d'humidité s'entassaient. Et je m'assis à côté du capitaine, auprès d'un mauvais feu. Je lui expliquai immédiatement mon problème. J'étais à la plage tout à l'heure, mais je me suis perdu. Mes parents doivent être très inquiets. Pourriez-vous ramener à mon port ? Le capitaine alors, laissant entrevoir des dents noires, me répondit « Hélas, ce n'est pas à moi qu'il faut demander de te conduire à terre. Si je pouvais le faire, je l'aurais fait depuis longtemps. Mais vois-tu, les côtes, jamais je ne les reverrai. La mer me retient prisonnier. » « La mer ?» répétai-je. Et j'eus l'impression, en prononçant ce mot, que les vagues dehors claquaient un peu plus fort. « Pour mon malheur, me dit le capitaine, la mer est tombée amoureuse de moi il y a bien des années. J'étais à l'époque un jeune pirate charmant, fringant, et la mer ne cessait de venir me caresser de ses vagues et de son écume. Un jour, elle m'a dit « Pirate, je t'aime et je ne te laisserai plus jamais partir. » Depuis, Moussaillon, j'arpente les océans sans jamais pouvoir accoster. J'ai tout essayé, crois-moi.
La mer toujours me ramène en son milieu. Je suis sorti sur le pont. La nuit était fraîche. Un petit vent sifflait entre les mâts où les voiles pendaient. Et ce vent qui soufflait ne gonflait pas les voiles. Alors je dressais mon petit moulin arc-en-ciel dans la brise. Et le vent, s'engouffrant dans le petit moulin arc-en-ciel, commençait à prendre de la vitesse. D'abord un peu, puis un petit peu plus, et puis encore un peu plus. Et alors les voiles qui n'avaient pas gonflé depuis des années retrouvèrent leur rondeur comme des joues de bébé. Et plus elles gonflaient, et plus le bateau mettait le cap. Sur quoi? Sur les terres? Oui, la terre apparaissait là-bas. Moussaillon, qu'est-ce que tu es en train de faire? S'écria le capitaine en arrivant sur le pont. Mais alors que nous nous approchions des terres, la mer décida de s'interposer. Il était hors de question qu'elle laisse le capitaine accoster. Immédiatement, des vagues se levèrent, des vagues gigantesques, plus hautes que le pont, qui se rabattaient en des rugissements d'écume et menaçaient de nous engloutir. Bientôt, les voiles se déchirèrent. « Moussaillon !» s'exclama le capitaine. « Arrête! La mer va nous faire chaviner et obtenir ce qu'elle a toujours voulu, m'embrasser jusqu'à ce que je me noie. » Je me souviens alors de ma petite baleine et la lançai dans les flots. Et bien vite, elle se transforma en une vraie et grande et belle baleine blanche qui, de toute la force de ses nageoires, commença à pousser le bateau. Mais plus la baleine poussait, plus notre bateau s'approchait des côtes, et plus la mer, gonflée de rage, rugissait, luttait. Et notre brave baleine haletait, soufflait par son évent des geysers d'eau. Mais la mer était si puissante, si musclée, elle aussi. Moussaillon, tu veux nous tuer? S'étrangla le capitaine, tandis que la baleine, affaiblie, ralentissait. J'eus alors une dernière idée. Sans répondre au capitaine, je lui volai son chapeau, en coiffai mon ballon rouge et le lançai dans l'eau. « Mère, si tu veux le capitaine, le voilà. Embrasse-le, il est à toi. » La mère, miraculeusement, me crut. Comme seules les personnes amoureuses sont capables de croire aux plus grands mensonges. Oui, elle crut que c'était le capitaine qui tombait, qu'elle allait enfin l'embrasser. Et les vagues se jetèrent sur le côté, sur mon pauvre ballon. Alors la baleine, redoublant d'efforts, nous poussa jusqu'à la côte. Plus vite! Car la mer n'avait pas de soudaine. Dès qu'elle s'aperçut que le ballon n'était pas le capitaine, dans un hurlement de fureur, elle dressa au-dessus de nous la vague la plus extraordinaire qui soit jamais montée des profondeurs. Trop tard. Quand cette vague s'abattit sur le navire, elle ne referma ses dents que sur du bois. Le capitaine et moi avions été recrachés par les flots sur la falaise. Adieu, Moussaillon, nous dit le capitaine chancelant. File voir tes parents. Quant à moi, je vais rester en Creuse. Tandis que je m'éloignais sur le chemin qui descendait de la falaise, je me retournai une dernière fois pour observer la silhouette du capitaine, noir et maigre, découpée sur l'horizon. Derrière, la mer, le cœur brisé, trompé,
continuait à s'élever en des vagues colossales, comme si elle cherchait à casser les étoiles, sans pour autant atteindre le haut de la falaise. Je ne sais pas si le capitaine était triste de quitter enfin cette mer, ou si au contraire il était heureux de la laisser derrière. Mais lui ne se retourna pas. Et quand j'arrivais chez moi, je ne suis pas expliqué à mes parents ce qui s'était passé. Quand je revins sur la falaise le lendemain matin, il n'y avait plus personne. Le capitaine était parti. La mer n'était plus agitée.